Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los piav txog dab neeg los yog zaj dab neeg uas muaj lub npe tias hluas nkauj dab phim nyuj vais los yuav tib neeg mus ua txiv no yog. Txoj dab neeg los yog txoj neeg no nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab xwb thiab. Nyuam qhuav hnov ib tug niam ntxawm los yog ib tug niam tais Hmoob Yaj piav thaum hnub tim 13 lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 no xwb thiab yog. Txawm hais tias piav tsis zoo los sawv daws sib cog los mloog ua ke, ho tsis zoo li cas los sib cog los sib kho kom zoo mloog thiab yog. Thiab sawv daws zam lub txim pub thiab. Hnov los ntawm ib tug niam ntxawm Hmoob Yaj no ces tsuas muab los piav li nws piav xwb thiab. Txawm piav tsis raug los sawv daws zam lub txim pub thiab yog. Hnub tim 13 lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 no, thaum 4 moos tsaus ntuj, tau muaj ib tug txiv ntxawm Hmoob Yaj nyob rau lub zos Pha En sab Moos Noov Hej xeev Xiav Khuam no, tau tag sim neej yam tsis paub thiab tsis pom dab tsi li. Qhov tias tsis paub thiab tsis pom dab tsi li no yeej pom nws tuag lawm tiag tab sis tsis paub tias yog nws ua li cas ho tuag, tsis pom tias nws mob los yog tias dab tsi tsheb tsoo tsheb sib nraus ntoo ntaus li cas yom. Tus txiv ntxawm no nkawd mus ua teb ne yom, ua teb ces tus txiv ntxawm mus ntov ntoo ces cia li vau tom ntug teb xwb ces xav tias ntoo ntaus thiab ho tsis yog ntoo ntaus ces cia li vau ces cia li mus li ntawd li lawm ces thiaj tias yeej tsis pom tsis paub dab tsi li. Li ntawd hnub no kuv thiaj tau muab los piav me ntsis txog ntawm qhov uas tus txiv ntxawm no nws tau tag sim neej txoj sia hnub no, hnub tim 13 lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 no. Tus txiv ntxawm no nws yeej muaj poj muaj niam tag lawm, muaj poj muaj sev tag lawm no yom. Nkawd ib niam txiv yeej ua lub neej sib sib hlub los tau ntau lub xyoo lawm, thiab nkawd twb muaj me tub me nyuam tag lawm thiab. Tus txiv ntxawm no nkawd yeej los ua lub neej sib sib hlub heev, ces los txog rau hnub tim 10 los 11 lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 ntawd, nkawd ib niam txiv thiaj tau los sib tham tias cia nkawd ob tug laus mus pw teb, kheev teb li ib ob hnub tso mam rov qab los tsev. Ces cia uas cov me nyuam nyob saib tsev xwb no mas yom. Ces nkawd ob tug laus thiaj mus pw teb, kheev teb lawm li peb hnub plaub hnub mam li los. No mas raws li paub peb tib neeg Hmoob ces lub neej tam sim no ua liaj ua teb na yom, ces yog thaum sij hawm maj tuaj ua tsis tag ces yuav tau mus pw teb kheev teb li ib ob hmo thiaj yuav tag sai me ntsis. Ces nyob rau hnub tim 13 lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 ntawd, nkawd ib niam txiv thiaj hais tias twb tuaj tau ob hnub no lawm ces cia nkawd ua tsuag tsuag kom tag yuav los mus tsev no yom. Ces ntawm hnub ntawd sawv ntxov nkawd thiaj rau siab los mus ua teb ces tus txiv twb sawv los ua tau ib lauj kaub mov cia ntawm ntug cub ces tus txiv nqa rab txuas mus luaj teb lawm ces tus niam mam xaiv los ces thaum ntawd yog li ntawm 5 moos sawv ntxov ntawd pom kev dawb vog yom. Ces nkawd thiaj tau mus sawv ntxov mus ua tsuag tsuag. Li ntawd thiaj ua los txog rau 10 moos yav yuav tav su mam li tag nkawd daim teb ntawd. Ces nkawd ua teb ib tag kis tsis tau noj tshais li. Nyob rau ntawd mas nkawd ua ob thaj teb ua ke, ib thaj ces yog teb tshiab, ib thaj ces yeej yog qub teb lawm. Yog li thaum nkawd noj tshais tag ces nkawd ob leeg tseem nqa tsau mus hlawv daim teb tshiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas tab tom yog lub caij pib hlawv teb zom zaws thiab yom, los rau lub plaub hlis hlawv teb zom zaws ua teb cog qoob cog loo cog pob kws cog nplej tej no. Ces hnub ntawd nkawd mus luaj teb quav kws ua dog dig tag ces nkawd ho los hlawv daim teb tshiab no mas. Ces thaum no nkawd hlawv tag daim teb tshiab, ces nkawd txawm los tom thaj qub teb. Tus niam txawm hais rau tus txiv tias, Koj txiv, Koj nyob no tos kuv tso es kuv sim hlawv me ntsis cov quav kws no seb ho puas kub li cas thiab. Tus txiv txawm teb tus niam tias, Ua li os koj niam, li no tag nrho yom. Ces tus niam thiaj khoov ntshis mus hlawv cov quav kws. Ces tus niam txawm hnov luag nrov nrov li ob peb suab. Ces tus niam thiaj sawv tsees los hais rau tus txiv tias, Koj txiv, koj puas hnov dab tsi luag luag na? Ces tus txiv teb tus niam tias, Koj niam, kuv tsis hnov dab tsi li na. Ntshe koj hnov kauv tshe xwb pob. Ces tus txiv tseem hais rau tus niam tias, Koj niam, yog tsis kub ces kav liam mas, los wb mus so ib pliag tso. Ces nkawd thiaj tau los so hauv lub tsev teb lawm. Ces thaum ntawd twb yog yuav tsaus ntuj li ntawm 3 moos los 4 moos na yom. Tus niam thiaj hais rau tus txiv tias, Koj txiv, zoo li tshaib tshaib plab ces wb noj me ntsis mov tso mas yom. Noj muaj tsis muaj dab tsi noj los wb lam noj, tshuav muaj mov ze dej noj tuav plab tshaib kom txhob tshaib tshaib xwb tso, wb mam li mus npaj mus tsev. Tus txiv thiaj teb rau tus niam tias, Koj niam, tsis muaj dab tsi noj ces tsis noj li os, ces koj rov qab nqa tes tsau mus hlawv tej quav kws me ntsis me ntsis ntawd seb puas kub. Yuav tsaus ntuj lawm ces wb yuav tau mus tsev thiab. Es kuv nqa lub cav no mus ntov ob tsob ntoo uas nyob raws tej ntug teb tod seb, kom txhob ntxoov ntxoov ntug teb tso, tsaus ntuj me ntsis wb mam mus tsev. Ces tus niam txawm teb rau tus txiv tias, Koj txiv, yog li ces ua li no cia kuv nrog koj mus thiab yom. Zoo li kuv txhawj txhawj koj kawg li sub. Tus txiv teb rau tus niam tias, Koj niam, tsis muaj dab tsi os, koj tsis mus, koj kav tsij rau siab hlawv seb puas tag li cas, tag kis wb yuav tuaj kheev os. Tus niam thiaj teb rau tus txiv tias, Ua li los ua li os, ces koj mus ua zoo saib na. Tus niam teb li ntawd tag yom, tab sis tus niam mas tus niam yeej tsis tso siab tus txiv li, yeej txhawj txhawj tus txiv kiag yom. Ces txoj dab neeg no mas thaum uas tus txiv ntxawm no twb xiam lawm ces mam los nug tus niam hais tias yog ua cas ua cas tus txiv ho xiam yom. Ces tus niam thiaj piav tias nkawd mus ua teb li cas li cas. Ces tom qab uas tus txiv xiam lawm ces tus niam hlob thiaj tuaj piav tias tus niam hlob yeej hnov me ntsis xwm txheej, nws txawj ua neeb ne yom, paub me ntsis xwm txheej los ntawm tus txiv ntxawm no thiab. Ces thiaj muab sau ua ib zaj dab neeg piav rau peb sawv daws tau mloog. Ntawd rov qab los cog mloog dua, sib cog mloog dua yom. Ces tus txiv thiaj mus ntov ntoo, ces tus niam thiaj mus hlawv teb lawm. Ces tus txiv twb mus ntov ntov zoo li tshuav li ib tsob los ob tsob ntawd xwb ces roj cav ntov ntoo ho tag lawm thiab. Ces tus txiv thiaj khiav khiav rov qab los nqa roj ntov tsuag kom tag na yom, yuav los mus tsev na yom. Ces los tom tsev teb ces nws mam hais rau tus niam tias, Koj niam, tshuav ib tsob lawm xwb, tab sis roj tag lawm, kuv rov qab los nqa roj mus ntov dua, es koj los mus xa cov khoom rau tim tsheb, zoo kuv ntov tag cov tsob ntawd ces wb mus tsev, zoo nkaus li tsaus ntuj lawm thiab. Ces thaum ntawd twb yog 5 moos lawm no mas tus niam thiaj teb tus txiv tias, Ua li os koj txiv. Tus niam thiaj los ev khoom ntawm lub tsev teb rau tim tsheb tim ntug teb no yom. Los ev ob yav kav tsawb, xws li piav ces tias los ev ob yav kav tsawb rau tim tsheb tso yuav ev los mus pub npua na yom. Ces ho rov qab mus txiav tau ob yav kab tsib. Yav kab tsib ntawd ces txiav los mus ev, ev los mus rau me nyuam nyob tom tsev noj ua si txom ncauj no yom. Tuaj tau ob hnub lawm ev kab tsib los mus rau me nyuam tau noj thiab. Cas thaum nws mus ev kab tsib los txog rau tim, mus ev kab tsib tim lub tsev teb, nws rov qab ntsia rau tim tus txiv tom qhov chaw nws ntov ntoo, ces kuj tseem pom tus txiv ntov ntoo thiab yom. Ces ib pliag ntshis thaum ev kawm kab tsib los rau tim tsheb. Nws los nres es kawm kab tsib los rau tim tsheb no tag nws tig rov qab mus ntsia nram thaj chaw uas tus txiv ntaus ntoo no yom. Cas ntsiag to tsis pom tus txiv nyob qhov twg li. Tus niam thiaj hu ceev ceev tus txiv ob peb suab los ntsiag to, tsis hnov tus txiv ua suab sab li cas li. Tus niam poob siab nthav tias, ua yog cas? Tus niam thiaj khiav khiav mus rau nram thaj chaw uas tus txiv ntaus ntoo. Ces nws rov qab hu ceev ceev li ob peb suab los yeej tsis hnov tus txiv teb tus niam li cas li no na. Ces thaum ntawd tus niam mam li ntsia kiag mus rau tom ntug teb, cas tus txiv pw khwb rwg ntxhi rau tod. Tus niam mam hu, mam li mus tsa hlo. Tus txiv hu ceev ceev li ob peb suab los tus txiv yeej tsis hnov li lawm. Xyov tus txiv twb ua li cas lawm, tus txiv ces ua tes taw muaj li muaj luav ho tsis hnov li cas, tsis hnov dab tsi li. Tus niam thiaj muab tus txiv nqus nqus los tsis hnov li. Mas nyob rau ntawm nkawd thaj teb, es ho muaj ib tug niam hlob txiv hlob lawv ua teb nyob ze ntawd thiab no mas. Ces tus niam thiaj tau hu tus niam hlob tias, niam hlob, koj los pab kuv os, tus txiv nws tsis hnov lawm. Ces tus niam hlob thiaj khiav khiav los txog, los nrog nws nqa tus txiv los yog tus txiv ntxawm no mus tso tom ntej tom qhov teb do do lawm. Tus niam thiaj tau hais rau tus niam hlob tias, niam hlob, koj pab mus nqa kuv lub xov tooj tim tsev teb tuaj rau kuv sim hu rau cov kwv tij pem zos seb. Ces tus niam hlob thiaj khiav khiav rov qab los nqa lub xov tooj tom tsev teb no mus txog ntua rau tim tus niam. Ces tus niam yuav hu rau cov kwv tij tom zos no yom. Ces thaum nqa lub xov tooj mus txog ntua ces tus niam thiaj hu kiag mus rau cov kwv tij pem zos, los hu tsis tau rau leej twg li. Ces hu hu twb tsaus ntuj lawm no mas, li ntawm 6 moos, ces mam hu lawm rau ib tug yawg. Ces tus niam thiaj quaj quaj thiab thov thov tus yawg tias, yawg, nej tuaj pab kuv os, kuv tus txiv tsis hnov lawm, wb nyob tom teb no. Tus yawg tom qab ntawd tham tag, tus yawg mam li khiav khiav mus hais kwv hais tij sawv daws hauv lub zos, hauv lub zos Pha Ej nyob Mws Noos Heej yom. Ces lawv mam li mus coj tus txiv ntxawm no tom teb los, mus nrog tus niam thiab tus niam hlob nees es tus txiv ntxawm tom teb los yom. Thaum lawv los txog tsev ces twb yog li ntawm 7 moos lawm. Twb yog li ntawm 7 moos uas sawv daws noj hmo zom zaws lawm na yom. Ces nyob rau ntawm tus txiv ntxawm no, ces cov kwv tij sawv daws yeej hais zom zaws tias qhov no tej zaum yeej yog ntoo, nws ntov ntoo es ntoo ntaus nws, es nws thiaj tuag los yog thiaj zoo li no los xwb. Tab sis thaum lawv coj los txog tsev no lawv muab saib tag, muab xyuas tag kuj tsis pom qhov twg kom paub tseeb hais tias yog ntoo ntaus, hais tias yog mab nplawm los yog dab tsi ntaus li. Rau qhov tias tib neeg no yom, ntov ntoo, ntoo ntaus mas yeej yuav tsum pom, yeej yuav tsum vau rau tom tsob ntoo, ze ze tsob ntoo yom. Ces yog ntoo ntaus ces yeej tsum pom nqaij dub los nqaij doog li cas yom. Tab sis mas ho tsis pom li cas li, nws ci nqaij daim tawv los tej caj dab tej ntawd kuj zoo zoo nkauj li qub thiab. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws thiaj tau rov qab mus saib thaj chaw nws ntov ntoo thiab lub cav seb ho puas pom dab tsi los puas paub tseeb hais tias yog ntoo ntaus los yog tsis yog. Thaum ntawd cov kwv tij sawv daws twb muab tus txiv ntxawm no tu zam tag, twb txog li ntawm 9 moos los 10 moos ib tag hmo los yom. Ces muaj ib co thiaj kom tus niam coj los rov qab mus saib qhov chaw uas nws ntov ntoo ntawd dua. Ho ib co ces nyob hauv tsev ua dab ua qhua tu zam los yog tias saib tus txiv ntxawm no los yog tias saib tus neeg tuag tom vaj tom tsev yom. Ces thaum mus txog ntawm thaj chaw, mus saib thaj chaw uas nws tuag ntawd, ces kuj pom tseeb paub tseeb tias zoo li tsis yog ntoo ntaus los yog dab tsi ntaus li cas li thiab. Saib tag thaj chaw ntawd mas tus neeg tuag nws los tuag rau ib qho los yog tias vau rau ib qho deb deb ntawm tsob ntoo yom. Nws los pw los yog tias nws los vau rau tom tsob ntoo deb li ntawm tsob ntoo los li 5 mev yom. Nws vau nws ib qho tom no, tsob ntoo vau nws, vau nws ib qho yom. Ces lawv thiaj tau rov qab los tsev los ua dab ua qhua rau txiv ntxawm no yom. Ces hnub tom qab uas yog hnub qhuav txws, ces muaj ib tug niam hlob thiab txiv hlob tau tuaj txog. Ntawm tus niam hlob no mas nws yav tag los ces yeej nrog tus txiv ntxawm no lawv nyob ua ke nyob hauv lub zos no, hauv lub zos Pham Ej no thiab. Tab sis los rau tam sim no xyoo 2018 no ces lawv tau khiav los nyob rau ib qho deb deb uas yog nyob rau sab Moos Thab Thoom xeev Xais Xos Npus no lawm. Ces hnov xov hais tias tus txiv ntxawm no tau tag sim neej tso peb sawv daws tseg, ces tus niam hlob thiab txiv hlob no nkawd thiaj tuaj saib tuaj xyuas. Ces tseeb tiag ntawm tus niam hlob no mas yeej yog lawv cov niam hlob thiab nws ho yog ib tug neeg txawj ua neeb, txawj ua neeb heev yom. Ces tom qab uas nws tau hnov tias tus txiv ntxawm no tau tag sim neej lawm no ces nws thiab nws tus txiv ob leeg thiaj tau tuaj saib. Thaum nkawd tuaj txog ces tus niam hlob thiaj tau los piav hais tias tus txiv ntxawm no nws tuag tsis yog mob tsis yog ntoo ntaus. Ces txoj dab neeg no qhov kuv los piav ces yeej yog hnov tus niam hlob no piav thiab hnov tus niam ntxawm tus txiv tuag no tus poj niam piav yom. Txoj dab neeg no mas yeej yog tus niam hlob yog tus paub tab sis mas piav me ntsis thiab. Tus niam hlob nws txawj neeb no yom, ces tus niam hlob thiaj tuaj piav me ntsis. Tus txiv ntxawm no yeej tsis yog nws mob tsis yog ntoo ntaus tuag, yog muaj ib tug hluas nkauj dab phim nyuj vais los yuav mus ua txiv lawm xwb. Ces nws thiaj qhia tias tus hluas nkauj dab no yav ntuj thaum ub mas nws yeej nyob ntawm lub roob qhaib uas nyob ze ntawm zos sab nraud, ntawm Pham Ej sab nraud yom. Ces tus hluas nkauj dab no nws hais rau tus niam hlob tias nws yog ib tug hluas nkauj tab sis nws yog poj nrauj lawm xwb. Ces yav tas los niam txiv pej xeem sawv daws nyob rau ntawm lub zos no twb nqa cav mus txiav txiav ntoo thiab txiav txiav taws ua lawv tej chaw nyob ntawd puas tsuaj tag. Ces nws niam nws txiv lawv ntshai ntshai ces lawv twb khiav mus nyob rau sab uas puag nram Looj Ceeb, sab Looj Ceeb Moos Cab tag lawm no yom. Ces tshuav nws lawm xwb. Nws yog ib tug poj nrauj, nws thiaj tsis nrog nws niam thiab, nws thiaj tsis nrog nws niam thiab uas nws txiv lawv mus yom. Ces nws hais tias nyob rau sij hawm ntawd nws twb tham tau ib tug hluas nraug uas yog lawv ib tug zoo txiv nyob rau hauv lub zos hauv no thiab, los yog nyob hauv lub zos Pham Ej no yom. Tus hluas nraug, tus hluas nkauj dab no, nws yuav los yuav mus ua txiv. Ces nws los piav rau tus niam hlob, ces tus niam hlob thiaj hais rau tus hluas nkauj dab no tias, me ntxhais, neej muaj neej kab, dab muaj dab kev na mog, koj tsis txhob mus yuav. Neej muaj neej kev, dab muaj dab kab, nyias ces neb yuav mus tsis tau ua ke os. Ces nws nrog tus hluas nkauj dab no sib cav, ces tus poj nrauj dab no thiaj hais rau nws, hais rau tus niam hlob no hais tias nws ntshai ntshai tus daj daum uas pheej tuaj kaus kaus av kaus lawv tej vaj tej tsev ne yom. Ces thaum ntawd mas muaj tsheb kaus av yom, tuaj kaus av li tuaj khawb kev li yom. Ces dab tsis paub ces dab hu tias tus daj daum. Ces tom qab tus poj nrauj dab phim nyuj vais no hais no tag ces nws thiaj tias, tus poj nrauj dab no thiaj hais rau tus niam hlob no yom, hais rau nws tias, kuv tsis yeej koj lawm ces cia kuv mam khiav mus nyob rau puag tim, nyob kom deb deb rau puag tim lub roob roob tid. Tim lub roob tid mas yog lub roob ncej zeb no yog ntawm lub zos sab nraud. Ces tus poj nrauj dab no thiaj khiav mus nyob tid lawm, mus nyob rau puag tim lub roob ncej zeb sab nraud zos sab nraud ne os. Ces twb tau ob xyoo peb xyoo dhau los no, tom qab no yom, ces tus txiv ntxawm no nkawd ib niam txiv tseem ho mus luaj teb ze rau lub roob no thiab, ze rau nws tej thaj chaw tej vaj tej tsev uas nws nyob, thaj chaw uas nws nyob yom. Ces yog rov qab mus thab tau nws thiab mus zes tau nws lawm no mas, ces raws li tus poj nrauj dab no los piav rau tus niam hlob ces tus txiv ntxawm no nws yeej yog tus hluas nkauj, nws yog tus poj nrauj dab no tus hluas nraug yav tas los nws tham tham, tus niam hlob tsis pub yuav thiab nws thiaj khiav nyob tid. Tab sis tsam no nws rov qab mus thab raug tus poj nrauj dab ces poj nrauj dab yuav los yuav kom tau vim yeej yog nws tus hluas nraug yav tas los uas nws tau tham tham thiab na yom. Cia li raws nws hais rau tus niam hlob ces nws tias nws twb tso tseg los lawm ntev, ces tus txiv ntxawm no tseem pheej mus thab thab thiab mus luaj nws tej chaw nyob dua ib zaug thiab. Tus poj dab no nws twb cia nkawd ua ib lub xyoos dhau los lawm, tab sis cas tom qab no tseem rov qab mus luaj mus ua dua ib daim tshiab thiab. Ces thaum no los txog rau hnub tim 13 lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 no kiag, ces nws thiaj tau hais tias nws yuav los yuav kom tau tus txiv ntxawm no mus ua nws tus txiv xwb xwb li. Ces hnub uas tus txiv ntxawm no tuag los yog tau tag sim neej no, ces tus poj nrauj poj dab no twb mus qhia rau tus niam hlob no yom, thaum uas nws nyob nram teb lawm. Thaum tus niam hlob thiab tus txiv ntxawm nkawd mus ua teb, nyob rau hnub ntawd nkawd mus ua teb yom, ces yog lub sij hawm thaum tav su nkawd los noj su, los ua su noj yom, tus niam hlob los ua tau ib lauj kaub txawb rau ntawm ntug cub, ces ua tau ib lauj kaub mov no tseem muab ncu rau ntug cub no yom. Ces uas sov sov thiab tshav kub kub, ces tus niam hlob no tseem mus zaum ib qho deb li 2 mev, 2 mev deb ntawm lub lauj kaub mus yom, rau ntawm lub ntug cub los ntawm lub lauj kaub na. Ces tseem muaj ib nthwv cua khaub zig dub nciab los rau nws, rau tus niam hlob na yom. Ces tus niam hlob thiaj pom pob ntseg, ces cem hais tias yog xwm txheej tus dab tsi, yuav tsis ua luaj, yog tias yog tus poj dab ntawd nws los coj tau ib tug kwv ib tug tij twg mus lawm no thov kom nthwv cua no tshem mus seb. Ces tus niam hlob no hais nthwv cua no tag nrho xwb. Hais li no tag nrho xwb ces nthwv cua kuj ho cia li tshem mus lawm, ploj mus lawm. Ces ua rau nws lub lauj kaub mov ntawd qhib plho, qhib hlo. Ces tus niam hlob no ntshai ntshai, nws thiaj los quaj rau tus txiv hlob, ces nws ntshai ntshai heev. Ces tam no nkawd thiaj li tau los mus tsev, lub sij hawm tsaus ntuj lawm yom. Ces los mus txog rau tom tsev ces tseem hnov lawv hu xov tooj tuaj los yog tias cov kwv tij uas nyob pem tus txiv ntxawm uas nws xiam no hu xov tooj tuaj rau tus niam hlob thiab txiv hlob no yom, hais tias muaj nkawd li ib tug kwv tug tij los tus txiv ntxawm tau xiam lawm, tsuas yog nkawd tsis ua dab tsi, nkawd khoom no ces kom nkawd tuaj saib tuaj koom tuaj nrog hlub no yom. Ces tus niam hlob mam paub tseeb tias ub, tsam no yog tiag lauj, yog tus poj dab no los yuav tau tus txiv ntxawm no mus ua txiv tiag lauj, tsis yog nws tuag tiag lauj, yog li os. Ces kaj ntug hnub tshiab tuaj tom qab no yom, thaum sawv ntxov ces tus niam hlob thiab tus txiv hlob no nkawd thiaj tuaj txog rau tim ntug zos. Ces tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd los khiav los nyob rau sab thaj thom no ces deb deb na, ces yog ib tag hmo xwb nkawd twb maub tuaj lawm, vim yog tias hlub hlub thiab tshua tshua no mas yom. Ces nkawd twb maub tuaj ces yav kaj ntug sawv ntxov ntawd nkawd twb tuaj txog ntawm lub zos Phaj Ej no txog tim ntug zos. Ces tus niam hlob tseem dim zis ntug nthav ceev ceev no yom, ces nws tseem hais rau tus txiv hlob tias, Hauv, nres seb cas dim zis ua luaj. Ces tus txiv nres tsheb kiag, tus niam thiaj li nqis kiag rau hauv qab ke hais tias yuav tso zis no yom. Cas tseem pom kiag ib tauv huab dawb dawb los no yom, ib tauv huab dawb dawb los kiag ntawm tus niam hlob ntawd xub ntiag. Cas ho pom kiag ob tug neeg nrog tauv huab ntawd nqis los ntawd thiab. Cas nws saib tseeb tseeb cas nqis kiag tus hluas nkauj dawb dawb uas yog tus hluas nkauj dab poj nrauj ntawd yom, hluas nkauj dab phim nyuj vais ntawd. Txawm los hais rau tus niam hlob tias, kuv twb los yuav tau kuv tus txiv uas kuv hais koj lawm. Tej zaum kuv yuav coj wb mus nyob rau ib qho kom deb deb, los yog wb yuav mus nyob rau pem lub roob Phwm Xam. Ces lub roob Phwm Xam ntawd uas yog nyob rau sab Xam Nyaj Noom Peb no ne. Tab sis mas nkawd twb los mus nyob rau pem, tab sis mas nkawd tseem los mus saib tej me paj hmab txiv ntoo nyob nram no nram zos no yom, los yog nyob rau tej qub teb qub chaw no xwb. Saib tag ces nws coj tus txiv ntxawm no mus nyob rau pem lawm. Ces hnub ntawd yog hnub qhua txws no, tus niam hlob los mus txog ces niam hlob thiaj tau piav no. Ces tom qab uas lawv muab ua dab ua qhua rau tus txiv ntxawm no tag, coj mus faus tag, coj mus pov tseg tag, tau ob hnub tom qab ces tus txiv ntxawm no thiaj tseem los ua npau suav rau ib tug phauj hais tias, nyob rau hnub ntawd kiag yog hais tias tus niam ntxawm no nws txhob lug sab nram ntug teb nram los rau ntawm lub pob ntoo es nws los ncaj ncaj ntug teb sab pem los rau ntawd xwb, ces tej zaum twb pom tus txiv ntxawm no los yog tus txiv ntxawm nkawd twb sib phoom, ces tej zaum nws twb coj tau txiv ntxawm no ces tus txiv ntxawm twb tsis zoo li no, twb tsis tso nws tseg thiab. Rau qhov lub sij hawm ntawd tus txiv ntxawm ntawd vau ntawd ces twb yog tus hluas nkauj dab ntawd los coj lawm. Ces tus hluas nkauj dab ntawd los yeej coj tus txiv ntxawm ntawd mus txoj kev ncaj ncaj ntawd sab pem ntug teb pem, tab sis cas tus niam ntxawm ntawd ho khiav khiav los sab tod los, los nres rau nram lub pob ntoo hu hu tsis pom, ces tig loo ntsia cas tseem pom tus txiv ntxawm ntawd lub plhaub pw tod. Ces ua tus niam ntxawm tseem mus tsa tsa thiab hu hu quaj quaj, tiam sis mas quaj quaj los yog tus txiv ntxawm lub plhaub lawm xwb, tus txiv ntxawm yeej pom. Ces tus txiv ntxawm thiaj sawv los mus nyob ntawm tus niam ntxawm ib sab los nws ua tsis tau li cas rau tus niam ntxawm li. Nws yuav hais los hais tsis laib li lawm, tsis pub nws ua li cas, tsis pub nws hais li, tsuas pub nws saib lawm xwb, thiab nws hais tsis laib lus li lawm. Los tus niam ntxawm nws quaj quaj hu hu, ces thaum ntawd tus niam ntxawm quaj quaj thiab hu hu ntawd los quaj hu nws lub plhaub lawm xwb, twb tsis yog nws lawm. Ces lawv coj nws mus yuav tej tug poj niam dub dub tsis zoo nkauj li. Ces nyob rau hnub xiab 15 ces lawv yuav los ua tshoob rau nws tus txiv ntxawm no yom, nws tuag ntawd yom, lawv yuav ua nkawd rooj tshoob. Ces lawv coj mus ntawd ces coj nws mus yuav tau ib tug poj niam dub dub tsis zoo nkauj li, nws yeej tsis xav yuav li. Ces nws los qhia rau tus phauj lawv tias hnub xiab 15 no lawv yuav ua nkawd rooj tshoob xwb, nws tsis xav yuav li. Tiag tiag mas hnub ntawd nws lawv tias yuav coj mus nyob pem roob Phwm Xam tab sis twb tsis tau mus, tseem nyob rau ntawm sab ntug zos sab nraud ntawm lub roob qhaib roob ncej zeb sab nraud yom. Ces hnub xiab 15 no nkawd yuav los ua tshoob, sawv lawv cov kwv cov tij yuav los ua tshoob, ua nkawd rooj tshoob no tab sis nws tsis xav yuav li. Nws qhia li ntawd rau tus phauj lawv tau paub no yom. Ces txoj dab neeg no los xaus li no xwb. Thov txim ntau thiab uas kuv piav tsis zoo pes tsawg los zam lub txim pub, kuv tsuas hnov los ntawm ib tug niam hlob los ib tug niam ntxawm Hmoob Yaj no tau piav xwb. Vim yog tus txiv ntxawm no tau tag sim neej ces nws thiaj tau piav me ntsis li no ces kuv thiaj tau muab piav rau peb sawv daws tau mloog xwb. Txawm tias piav tsis zoo los sawv daws zam lub txim pub thiab yom. Sawv daws ho sib coj los sib kho, thiab sawv daws ho hnov li cas los ho sib kho kom zoo nkauj rau peb sawv daws tau mloog lawm yav tom ntej.